Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Atakonzesewu tonse tikudziwa eti, tonse tikudziwa eti, chala mwamba cha tati. Zikomo kwambiri bwana, chifukwa cha nthawi ndikuyenda mothamanga. Ndipemphe tsopano maulemu ndiadzutse a National Director amayi kuti abwere tsopano akuyankhuleni bwana, akulandireni malo ano, komanso awayankhule amayi ali pano. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Chala mwamba. DPP woye! Kate woye! Profesa Sabina Mutharika woye! Chikuni cha utsi Honorable Mchacha woye! Andipasa 2 minutes. Ulemu wa Regional Governor. Inu Dr. Mwandija, mulande ulemu wanu. Presidential Advisor pa nkhani za mayi, Michael Opo, ulemu wanu, timaunyadani kwambiri. Inu atayi, awa timakuti atayi. Mayi athu mayi Maria Mainja, ulemu wanu, zimayi osatopa eti. Komanso ulemu Director of Protocol mayi Linda Kembo, ulemu wanu. Honorable Malowa, ulemu wanu. Chifukwa cha nthawi, akuluakulu onse NGC ulemu wanu, region yonse ulemu wanu. Mashado MPs wonse ulemu wanu, Mashado Council ulemu wanu. Iwe kansala wathu wa chinyamata wamphamvu kwambiri, ulemu wanu. Timaunyadilani kwambiri kansala athu. Owina wina eti. Ine ndayima pano, nsija umonde kwathu. Malire nsewu kuja kwathu kuno kuchikwawa. DPP woye. Moti ulendo wina bwana, mungoloka mukatipangire msonkhano pa Dzimbiri. Mutithandiza kwambiri eti. Afike ku Dzimbiri kweti. Zikomo kwambiri. Ine mawu ambiri ndilibe, koma ndamvetsedwa kuti pano pabwera anthu kuchoka ku Lilongwe. Atamva kuti inu a Regional Governor mupangisa msonkhano malo ano, ndiye atuma kuchoka ku boma kuti abwere pano, akuti azamve, azatole nkhani, azatole miseche. Ndiye ine ndifuna ndikupatsireni uthenga inu amene mwatumidwa, kunena kuti musatole miseche koma mutenge zenizeni. Mukabwerera mukawuza Chakwera kuti kunkhate kunali msonkhano wa mwana undipondera. Mukabwerera ku Lilongwe mukawuza amene akutumani kunena kuti Chikwawa yakuyedzekani, Chikwawa yakutulukani, nkhate sisungakape, Chikwawa silola zopusa. Ndiye munyamula uthenga mukanene. Inu amene mwatumidwa kuchoka ku Lilongwe kuzatola nkhani, mukabwerera mukanene kuti anthu akuchikwawa mwalakwira, mwapha ndi njala, mwamana chitukuko, mwazunza, koma pa 16 September akuti abweza. DPP woye. Mukamabwerera ku Lilongwe uthenga womaliza mukanene kuti asiye kuononga dzikoli, chifukwa akudziwa kuti aluza, ndiye m'malo mwake akungonka naaba naononga. Ndiye pafika apa asaone ngati Malawi ndi wawo. Malawi si wawo iyayi, Malawi ndi watonse. Asapitirize kuononga dziko. DPP woye. Asiye kuononga chuma cha boma, asiye kuba maministry, asiye kuononga drama za boma zimene ife tikuwapasa ku nyumba ya malamulo. Pamene patsalapa azikonzetsere kutuluka mboma. Uthenga omaliza kwenikweni mukawauza ayambe kumanga mphasa zawo, ayambe kulongeza, ayambe kukonzeka, chifukwa Profesa Arthur Peter Mutharika akupita ku State House akagwira ntchito yokonzanso dziko la Malawi. Adadi ali mu ofesi ayamba kale maplani okonza dziko lino. Plani ya adadi ndiyonena kuti abwezeresenso Malawi kukhala dziko lokoma kukhalako. Plani ya adadi ndiyoti aonetsetse kuti chakudya chikhale chotsika mtengo, mankhwala azipezeka mchipatala, matransport akhale otsika mtengo, thumba la chimanga libwerere pamene linali, fetereza abwerere pamene anali, ndi zambiri zimene anthu amene waononga. Adadi akulonjeza kuti akakonza zinthu izi mukanthawi kochepa kwambiri. Inu anthu akuchikwawa, iwe mwana wa Khembo ndi anzako kuno amene mukutenga mipando pa 16 September, mukonze mwathandize anthu akuchikwawa, mwathandize anthu akuchikwawa. DPP woye! Zikomo kwambiri. Thungululu za amayi, thungululu. Tonse oye! Zikomo kwambiri atsogoleri olemekezeka onse, akalulu ndi gulu lanu, kakhaleni pansi. Zikomo kwambiri. Imeneyi ndiye region yomwe ndikugwira nayo ntchito kwa anyamata, kuthandiza kwambiri. Ndisanapitirire, ndisanapitirize pano, ndifuna ndigwire ntchito yoyamba. Tili ndi anthu okwana 170 amene achokera ku MCP omwe tikufuna kuwalandira malo ano. Anzathu amene mwachoka ku MCP mosogozedwa ndi Mr. Nelia Daibi abwere kusogolo kuno. Ndi treasurer wa MCP ameneyo, abwere kusogolo kuno. Tili ndi Kelase Bono Bonongwe amene ndikuwatchulawo MCP, abwere kusogolo kuno kuti tiwalandire pamalo pano. Ndiye tikusirani nsalu kuti gulu lina lonse lomwe lili kumbuyo kwanu mbuyo muno mukasala, chifukwa sitikwanisa kusamalira wina aliyense pano kumpasa nsalu, tichedwesa msonkhano wathu. Evasi Chikwatu, Nelia Chipangala, apaseni mpata uko. Akwele kumaslepeko mwafulumira kwambiri. Ena amene achoka ku PDP, Victoria Amon, akhansala athu kuchokera ku UDF, bweraniso kuno musapereke muno. Akhansala athu tawalandira kuchokera ku UDF, ni mmodzi mwa ifeso amene tikugwira nayo ntchito tsopano. Akwere pamwamba amene tikuwalandirawo, akwere pamwambawo. Rafael Siakuluma kuchokera ku PDP, Achikwatu, achikwatu, achikwatu. DJ Anusa, DJ Anusa. Rafael Siakulima zibwera kulakulu changu tisafale nsalu kuno. Edina Kambwani, Kenneth Bongwe, Mary ya Chibakala, Mary ya Daudi, Daudi I think. A stranger Pangao, a stranger Pangao. Changu, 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 tibwere. Changu, boma ivano. Changu, changu, changu. Tibwere. Tibwere. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Chifukwa cha njala. Aina DPP tavomereza kuti Arthur Peter Mutharika pa 16 pano tikutenga boma. Ona anthu a MCP akunenawo kuno tithana nawo. Ifenso timalowa ntchire ngati kwinako kuli bulldozer kuno ndi bulldozer weniweni. Ndikunyadire bwana wanga ziko mkwambiri. Machidule kwambiri ndipepe mashado yonse akuno, mashado akuno, makhansala, mashado khansala, mashado MP onse tabani kuno mofulumira, mofulumira kwambiri. Apereka maoni yetu. Onse apereka maoni yetu. Azikochula zina, apereke maoni yakakhaleti ndi nthawi. Olemekeze. DPP oye! DPP oye! Ndipereka moni wa slogan ndikati DPP munene kuti chitukuko, DPP chilungamo, DPP chitetezo. Pa 16 mukusapotera zinthu zanu zimenezi. DPP timayamba chitukuko. DPP oye! Chamamba cha tatu, chamamba, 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 DPP oye! Ine ndi shadow council Lonjezo Goba, Chikwawa East ku South. DPP oye! DPP oye! DPP oye kumbuya uko! Professor Arthur Peter Mutharika oye! RG oye! Ine ndi Tengulo osati dzina langa. Tengulo ndi ine pano. Amene simamziwa Tengulo ndi ine ndikuyimira Chikwawa East constituency ziko kwambiri. DPP oye! DPP oye! Professor Arthur Mutharika oye! Ine dzina langa ndine Nefta Montfort Jere amene ndikuyimirira ngati shadow councilor wa Zimbiri Ward kuThyolo kuyambira apo kumapita uko. DPP oye! DPP oye! Atati oye! Atati oye! Zikomo kwambiri. Ine ndi Lawrence Pechan, shadow councilor wa Makwira North. DPP oye! DPP oye! Adadi oye! Ine shadow councilor John Katandika. Chalamwamba, chalamwamba, chalamwamba! DPP oye! Okay, dzina langa ndine Kembo Landasi, shadow councilor Makwira South Ward. Chalamwamba uko! Chalamwamba uko! DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Nanga Kate oye! Ine ndi Harrison P, shadow councilor wodiro, wodiro limati Makwira North Ward. Inayambira pa maboma kati apa livuzu pasogolo apo. Zikomo kwambiri. Chalamwamba, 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 chalamwamba. DPP oye! Kodi mono nsomba imakhala yokha? Munaje ndine zige mlonya tu. Chalamwamba, chalamwamba. Ukuwo chalamwamba chonde. Chalamwamba. DPP oye! DPP oye! Professor Arthur Mutharika oye! Professor Arthur Mutharika oye! Ine ndi Ginford Maulidi, shadow MP, Chikwawa East constituency. DPP oye! Mama amodzi okha, bwana RG. Ndimakufuna ndikutsimikizire kunena kuti kunoko ndi kuchimake kwa DPP. Aina kwefe timanena kuti kuchibowo ndipo headquarters yake ndipati pano pankathe. Si choncho? President akakhala wopusa osasamala anthu ake okonesa anthu ndi njala timantani pano timathamangitsa. DPP oye! Ndiye pali ena ake akulubwalubwa kuti ka MP wina ake kuchikwawa North ukukoko ndiye akumagwirizana ndi dobadoba wina ake kuno kuchikwawa East constituency akuti afuna asokoneze kuchikwawa East constituency. Dobadoba wina wake. Ndifuna ndiauze kunena kuti ine ndi Clifford Maulidi, mwana wa APM, mwana wa dadi, silimaopa, silimatekeseka, silimanjenjemera. DPP oye! Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. Apita oye! Kusankha ndi kwanu. Anthu akuno anyamata osaiba pano mwawaona. Sitinapangire kampeni munthu, koma kusankha ndi kwa ndani? Muzasankha nokha. Ndi chifukwa chiyani lero tabwera kuzapanga msonkhano pa Mkhathe pano? Tabwera kuzapanga msonkhano pa Mkhathe pano pozakuuzani fundo zenizeni za chipani cha DPP. Ndikufuna ndinene pano kuti chipani cha DPP sichilimbikisa mtopola. Inu amene mwabwera kaya kuchokera kuboma, apolisi athu kaya ndani, mwachita bwino mwabwera, chifukwa ngati kuli gulu limene likuzunzika ndi la polisi, likuvala jombo zong'ambika, uniform yakutha, kugona nyumba ya mauzu, kuzunzika, kugona osadya muboma limeneli. Mwachita bwino mwabwera pano, mwabwera kwanu, chipani ichi ndi chanu. Misonkhano yonse imene tikupanga ife tikupempheni, simmabwera msonkhano walero, mabwera mupitirize kutisatira kuti muone boma lanu limene likubwera pa 16 pano ndi limeneli. Ndikupempheni abale anga, osabapanga mtopola. Ndale zomenyana zinatha, ndale zonyozana zinatha. Ndale za lero ndi zoti tiziyankhula fundo, fundo zenizeni zimene zingapititse dziko lathu pasogolo. Ife tabwera pano ndi uthenga ndi Dr. Mwandija ndi Director of Women. Uthenga wathu ndi wokuwuzani kuti voti ikubwera pa 16 iyi, muvotere Professor Arthur Peter Mutharika pazifukwa. APM ali pa mpando, thumba la chimanga linali 7,000 kwacha. APM ali pa mpando, thumba la feteleza linali 17,000 kwacha. Sopo adali wochipa, shuga adali wochipa, mafuta adali wochipa. Komanso ndi president yekhayo amene adakwaniza kusunga forex mdziko muno yokwanira miyezi 6. Anthu amapita kunja kukaoda katundu, kukatenga magalimoto, mabizinesi ndi kumayenda ndi kumapanga plan pa chaka kapena kwa miyezi 6 kwacha osagwa iya. Anapanga zimenezo ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Boma la DPP, chipani cha DPP chinakwanisa kugulisa fertilizer 500 kwacha thumba. Ulamuliro wa DPP. Ndiyati kunena kuti dziko la Malawi kuti liyende bwino, zinthu zipite pasogolo, zavotereni Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Ziwani ichi anthu akukhatha kuno, nonse muli ku stadium uko, muli nonse muli apa. Msonkhano uno mwini wake Professor Arthur Peter Mutharika akuonera live pa kamera ili yapoyo. Uthenga umene watipasira ndi wokusikimizirani kuti mavuto anu amene angathese ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye khayo Professor Arthur Peter Mutharika amene ali ndi mayankho a dziko lino la Malawi. Ndiye khayo amene ali ndi maki a dziko la Malawi. Kodi inu boma ali 2020 adachita kuba, adachita kulanda, amene amalanda boma ali adalibe mayankho enieni. Adalamiza anthu kuti azalemba ntchito anthu 1 miliyoni, alipo alembedwa ntchito pano. Adalama kuti muzadya katatu, alipo adya katatu pano. Anthu akuno kuchikwawa, makamaka kuno ku Mkhathe East Bank, mwanamizidwa pakwana. Musapitiliza kunamizidwa ayi. Emweyo, emweyo, emwe, chikawo cha pakati. Apite woye! Amene akuti ine pa 16 ndizavotera adati ndi chipani cha DPP. Tango wefa lizanjalani wa mama mungo wefa. Mungo wefa ku stadium tango wefa lizanjalo. Tango wefa lizanjalo kuti apita kuoneni. Apita woye! DPP woye! Ndilo mwanamizidwa kuti kukhala nsewu wacha kwamba highway. Nsewu sudatheke wacha kwamba highway. Anthu akuzunzika kuno. Mwanamizidwa kuno kuti mukhala ni nsewu wachedwa Sadiki Mia highway. Kulibe nsewu wachedwa Sadiki Mia highway kuno. Komanso ndikufuna ndikuwuzeni kuti ndalama zimene zinayikidwa mu budget iyo za bridge ya Pachiromo achosamo ndalamazo. Mulibe ndalamazo. Agawana ndalamazo. Kunali program ya Shire Valley Transformation kuti tikhale ndi ngalande ya madzi. Anthu azipanga ulimi azidima pa chaka katatu. Ndalamazo amene amathandizawo asiyaso kuthandiza chifukwa choti boma ili ndi boma lakuba, boma lopanda chilungamo, boma limene lazunza wanthu, boma limene likumanga anthu opanda zifukwa. Choncho palibe chifukwa chovoteranso boma limene lilo. Boma ili lichoke. Boma lili litani? Lichoke. Chakwera tani? Achoke, achoke. MCP tani? Achoke. Apita woye! DPP woye! Abale ndi alongo, ngati mukufuna kuti dziko lathu lipite patsogolo, pangolini wa Malawi, mpulumutsi wa dziko la Malawi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndi amene lero Mulungu wamtuma kuti pitakaombole a Malawi akuzunzika. Pa 16 pano inu a Malawi Congress Party mufune musafune mukutuluka. Zona choka. Le. Apita woye! DPP woye! Chifukwa cha nthawi ndikuthokozani kwambiri kuti anthu apankhathe mwatilemekeza kwambiri chifukwa chobwera mwaunyinji. Ndikopempha ndikusiza kuimba apa kuti woimba wathu mmodzi abwere atisangalatse ndi nyimbo yake, komanso mzanga wakunsanje uja asatalikirenso chifukwa lero pali dansi pano. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Mzanga woimba. Kuti pa 5 years zapitazi zinthu sikuyenda bwino ayi kuno kumalawi. Kumbukamba wasafoga palo masharubu mbalingwachi atati inuyo timamfiliji achakwera tichosa maikanda inuyo timamfiliji achakwera tikwesa anchaja inuyo timamfiliji tambala iti kwasulato maikambeka timamfiliji tambala tizingato mulekeni yabwere tankozekera poti yatufuna imulule kosi munthu oipanga tamene hangalolendaniso kuti amvotere munthu akazanga tamene hangalolendaniso kuti amvotere munthu akazanga tamene hangalolendaniso kuti amvotere munthu akubanga tamene hangalolendaniso kuti amvotere munthu sungapike mamang'ona ngati ndiwoza pakhomwe chonde ungalaule uyangana ndikoti singatheke bwanji kuti gemu iyi yayisewere walola chibisaliro cha adati mulekeni chimunyerere zitikuko adati angakanendani kuti abwererenso adati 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 muyo adati muyo timamfiliji yachakwera tichosapeka timamfiliji yachakwera tikwesatoka timamfiliji itambala itikwasula timamfiliji itambala itikekatoka tikasekerera tikangoti manonye atigulisarwawa tikasekerera tikangoti manofendu atigulisarwawa pano ndatulukira zakatatu zija ankanena zakuchipinda usati sokudya zakatatu zija ankanena he he usati sokudya chimanga chipika chidasiya adati pano kulibe mafuta ochipa adasiya adati pano kulibe mangwala kuchipatala adasiya adati pano kulibe zaulimi idasiya adati pano kulibe misewu yabwino idasiya adati pano kulibe adati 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 muyo timamfiliji yachakwera tikwesapeka muyo sinafurika rwekwesarokeje. Adati machepa ilu simuga inuyo inu simuga inuyo inu simuga kwese chisale mwachepa inu simuga kwese mukito chepa inu inuyo. Tinamvaso nkuyankhula kwa anduna amaboma ang'onoang'ono bambo Richard Banda, Richard Chimwendo Banda akukamba za mega farm ang'onoang'ono. Mwina kunoko mwina mwaona amene mmabwera kuno mwina kanthawi kochepa chabe. Monga mwaonera kuno ma mega farms kulibe. Ndinalima mnyumba ya malamulo kuifunsa nduna ya zamalimidwe kunena kuti kodi ma mega farms chifukwa cha 99% mwayika ku Central Region chikhalirecho kumwera ali nkuthekera. Munamva president atabwera ananamiza dziko lonse kunena kuti kuno kuli ma mega farms, koma lero tonse tili kuno kunkhate ma irrigation scheme amene amadalira ali dera limene lili, koma mukhoza kuona kuti kulibe ma mega farms. Ndi boma lonama, anthu onama, kunama koyambira president, kunama konama nduna, kunama konama chipani. Ife tikafika apa tikunena kuti achoke. Tathokoza kwambiri. Amenewo ndi mkulu wa mayi chipani cha DPP mayi Navicha. Mwina tingoyankhulanso ndi region governor olemekezeka bambo Charles Nchacha. Takuonani mukuyankhulanso khimbi la anthu siku la lero. Mwina ndi uthenga wanji umene munabweresera anthu akuno kwa Nkhate siku la lero RG? Zona anthu akuno kunkhate anasowa kwambiri president wawo Professor Arthur Peter Mutharika, choncho anatituma kubwera pano kuzayendera kuwalimbikisa kuti boma lija likubweranso, boma limene lili mayankho a Malawi. Mayankho a Malawi ali ndi Professor Arthur Peter Mutharika basi, amene ndiye pangolini wathu mpulumusi amene akubwera kuzapulumusa Malawi potengera mmene Amalawi akuzunzikira kuti akugula chakudya modula, mafuta modula, chilichonse chinakwera mtengo. So moyo wa anthu akumudzi wavutika kwambiri, and amene ali ndi mayankho ndi Professor Arthur Peter Mutharika. So timasikimizira nkhani imeneyo kuti akhale odikirira ndithu kuti pa 16 pano amene akulowa mboma kubwereranso kusanjika ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Takuonani mukulandiranso mtsikana ndithu amene amaziwika bwino ndi kumenyera ufulu anthu kuno kuchigwa cha mtsinje wa Shire Ntanda. Mwina nchifukwa chani padakali pano DPP anthu akukhamukira ku chipani cha DPP? Zona ali chipani cha DPP ndi chimene chili ndi mayankho. Wina aliyense akhoza kubwera, khomo lathu ndilosegula, Tikulandira wina aliyense amene wakonzekera kuti ali ndi vote yozavotera Professor Arthur Peter Mutharika. So makomo a DPP ndi osegula kuchokera pa area, pa district, pa constituency, pena paliponse makomo athu ndi osegula. Ali samene ready abwere. Mwaona talandira anthu 170 kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party, anthu 40 amene achokera ku PDP. So kusonyeza kuti chipanichi cha DPP anthu akubwerera kwawo, chifukwa anthu onse anachoka ku chipani cha DPP. So anthu akubwerera, ndiye tikuwalandira ndi manja awiri kuti bwererani tsopano kwa atate anu Professor Arthur Peter Mutharika, munthu amene ali ndi mayankho a dziko la Malawi. Mwina kupita chitsogolo kuchoka kuno kwa Nkhate, masiku akubwera mukhala mukulowera kuti? No, panopa plan tsopano ndiyopita ku Neno, kukafikanso ku Mwanza, komanso tikatero tizabwereranso kuyambiranso Nsanje. Kunoko sitikuchoka mpaka na siku lozavota. Kuno Chikwawa, Nsanje, Mwanza, Mneno ndi kumene kuli kofunikira kwambiri kuti tigwire ntchito usana ndi usiku kuti pomaliza pache Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP tibwererenso mboma. Mwina ndi maulendo onse mwakhala mukuyenda kulowa Shire, lero Nkhate yakupasani chithunzithunzi chotani chokhudza member of parliament? Ayi, kunoko chithunzi chinjenera kwakuti anthuwa akonzeka kuvotera munthu amene angathe kumusankha kuno. Ifeyo pano sitichita endorse wina aliyense, koma ngati chipani tikupereka mwayi kwa anthu akumuzi ani wake asankhe munthu amene akumfuna oti akayimire ku parliament. Ife ntchito yathu tikugulisa zina la Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP ndi anyamata amene afuna kuchiyimirira, kuti siku likafika lofuna kuvotera kansala, siku likafika lofuna kuvotera MP, ayang'ane munthu amene wakumtima kwawo yemwe angatumikire, chifukwa ma MP ambiri ndi okhumudwisa. Tsono ma MP akakhala okhumudwisa sizikhala bwino. Anthu azisankha munthu amene akufuna kumtima kwawo. Tathokoza kwambiri RG, zabwino zonse. Kumeneko ndikuyankhula kwa RG kwa malipota kusendera pa zonse zimene zakhala zikuchitika kuno. Afotokoza akuti kuchokera kuno kwa Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.